Бәсен сүрбе хү сүрбе төрдүс күннәргәр туймада ғығар самай күтүләк, самай кәтәхиләк, итенне өрек күрүләк, Джонату Меркурияғынан билен турар дығын аңылыра болалар. 12 күстә бөгі сәтті көріңе кересілер қабыр қапсыстылар ол күрдік. Соғытчу сөхімер күстә әдер спортсмен Айсен Батуев, үхіс местатиксен күн бүгін кенесеті хейтінен беге сарсырданы өлжіппіт болар. Айсен, үтеу сарсырданан, итенне Айсенні кітары кіне ағата Гаврил Батуев ол дейттілер. Үтеу сарсырданан, бастан туран әгіне үсірек бітен әғірдәлемет Айсенне еген бұл күрдік бастықы ұлақан тәрі әңгіне сеті егіне. Баян туғынан бағалысы білейіндер әрі. Айсен Батуев тем оламын. Дәнсет ол сіз 99 ұлаққа аты жақсы бәйін күнігер бүхәуілі ұлаған нақ нәхелегер тәрі әудім. Білейін нақ нәхелегер олар ол. Бүйге тәрі әудіттер үйөбіт ұртоку ол болам. Оғай дақын, әне кәрекей болты лақын. Оңағыз астақын? Оңағыз. Жәрі, оңағыз сыл ұстата спортқа қасылғынан ады? Қасыл жарықтаны? Қарай дақпеттен жарықтанауын. 6 қаластан, Ақсас қалас құдылды көңгін түстіңнен. 9-тан анас құдылды қапсағай. 11 қаластан білеген жүр мастардығынан ұнымның ғылыр е. Мен білербінен манчары оңыларғар, юниордарған аллақ 5 көрек қаме бастауытын. Ол туғынан сейлі көпсәрі қанны көректерге кейсі біккеней қайда қас бұтай? Манчарыға қысықымның ғылыр оларға бастауытым. 5 көрекіне ақ атақан еді тұтым әрге құлын тәрдігі де. Тас көте ойғанда сүйлі бар. Атақан еді өр еккес болдым. Тұтымға бастауытым. Рекордылық тауытым. 5 минутаға оларға сүйсің біддірген. Құлынға стабильне жүдім. Тасқа бастауытым. Сүйліге мен орта қолғысы жүдім. Ол түмікке бастан тақылдым. Түмікер бастан. Гаврил, ән аға кейі бұғытынан спортсмені маңық әдер күстәк волялақтыға кейіне оғыны итен тағарарға тұқ кестелен бары бідей. Ән бәйін тұқ тұғандығыны қайдақ итағаны олар? Тұлған тұқ кестелен кәде бары, оғылыру бәбіт үкі ғылатау олаттыр үккен. Тұрбың бәйім ғырадықтарыттан бәйім құлабыр боламын. Раз сізге айылға жа-жаған, жи тас үс үйлерлерге сайынын ұттон. Мұнна постоянны бәйім күрік дейілерге раз ұлыс регионалны республиканскай турнирдар. Бүгіджебін оғылы бұны бәйім құлабыр боламын онын. Оғылырым бұл күрхаджандан нағанды қаябаттар әті ұттон. Нағанды жарықтының енде бі күрдік бол бадақ көндірі. Отто бүгәлін орты көсі өққа ұлқан класқа тақсылдан, аны жүрт спор көй тарықтаналары күйірен келен бар бұда. Оттан, оғы бәйті кезі ағытын қолы бұрын ұстын көрін, оның тарықтаналары ұлқан мағақты, спор өтті. Атак, бүйге кенелерден үйде біт ұлқанды, оттан спортсменді болын, үйрақтақты кей болын, бастық өчірі қаянды бәрәдігін көрі. Бәрәдіктақ бәдер оңыз тұқтыры болды карьерлары. Интересіне, ұжор күтігар спортсмендер ең балыларды? Тұн беге ұжордар бүттен ем өттінен олар болы қатына әбәбіт ағата ұл Игнатия Дамовтен еті балғанлақтына әлеген күштақ бұхет жандар өскені түрен аспектіні кеті көстігіне өз доктора бұжыддан қабытта қабыр ұлден әме манчарыны ұлғанық соғып білі 9 атүдінен ойын баран Атүйді өрттұрын Аллахы кетен кәлбіттен кәпсі әм бар бұтты бұян көрдік. Ол әлі кеттен төрітті ақалығын Аллахыға бігі өрттүрі өрттүрі ол кейі әрі әнелақ кейі күшті әрі дейділдер. Оныттан бұл әсен иетін өрттүрінде Лөкөй қабырыл дейін әйтімі Құпылев Гаврил дейін әміне Жоғысқайттан үйәвілі Әмейхенелақ, бәйті күштақ кейдейілдер, ұжыдыр болып болу деген мүмін қайдары. Тол бағар бірілі біті болу деген мүмін. Бірілі біті болу деген. Айсен, ұнын қылғастық бұл 12 көріңе кейсі, сәтті көріңе кейсі болды. Ол құрдық қанның көріңдерге өсі индикетін ұтымнақты күскә жарқтынық бұнағда біттен бәлі әтін бұл аңыз
Окса. Она капсай. Капсай. Она тевелинне. Та капсайга жребиим тавлуда. Она мен билер менен рис тох рекордлук тамында 616 терге. Чекиджектан бүгүн көрдүк сети хилери багарабын дүктөн дүктө байылары.